Pomaže Bog, poštovani gledalci televizije Hram. Dobroveče i dobrodošli u novo izdanje Vrlinoslova. Svedoci smo da je svugde oko nas prisutan stres, da stres utiče na kvalitet života i na zdravlje same porodice. Upravo tim povodom tema ovog izdanja Vrlinoslova biće stres i tema ovog izdanja Vrlinoslova pokušaće da da odgovore kako prevazići stres. Gost na ovu izuzetno dušekorisnu temu sa nama u studiju biće protojerej Stavrofor, profesor dr. Miloš Vesin, koji će govoriti o stresu. Oče, pomaže Bog, dobroveče, dobrodošli, hvala vam ponovo za izdvojeno vreme i blagoslovite. Bog vam pomogao, bolje vas našao i neka nas Gospod sve blagoslovi. Oče, šta je stres? Stres je čovjekova reakcija na bezbrojne situacije u njegovoj svakodnevici. Našim hrišćanskim rečnikom slobodno bi trebalo reći da je stres zapravo iskušenje. I evo na samom početku da javimo prvu dobru vest i najbolju vest. Stres sam po sebi nije i ne mora neminovno da je loš. Ono što je loše jeste način kako mi reagujemo na stres. Zato što ne reaguju svi ljudi isto, na primjer, na jednu istu izazovnu situaciju. To rekavši, došli smo i do jednog novog pojma o tome šta stres jeste. Zapravo, stres je izazov. Svaki put kada smo na bilo koji način izazvani nečim novim, neuobičajenim, to može da izazove stres. Svi mi manje ili više volimo neke svoje uhodane načine, ono na šta smo navikli, kako smo učeni, ono u čemu se osjećamo udobno, ušuškano. I samim tim sve ono što je drugačije, što je novo, što je nesvakidašnje, što je našim navikama, našem shvatanju protivno, samim tim potencijalno jeste i stres. Ali ponavljam, stres sam po sebi nije loš, loš je način kako ćemo mi reagovati na stres. Interesantno je da stres nije samo prisutan kod ljudi. Stres doživljavaju i životinje, a bit će interesantno da vaši gledaoci čuju da je stres prisutan i u biljnom svetu. Najbolji dokaz, način kako čovek neguje svoje sobno bilje, cveće. Ako čovjek to čini sa ljubavlju, uz pesmu, ako priča sa sobnim biljem, sa sobnim zelenilom, ono sasvim drugačije, mnogo bolje i mnogo lepše napreduje, nego ako to čovjek čini tek onako reda radi ili, kako se to kaže narodski, onako ofrlja, ajde tek usput, pa treba i cveće zaliti. Znači, i cveće ima, hajde da kažemo, dušu i cveće može da osjeća. Ali kada je u pitanju stres, ono što je posebno interesantno jeste činjenica da stres doživljavaju i pacijenti koji su u dubokoj anesteziji, čak i oni koji su u komi. Što samo dokazuje da je duh čovekov, onaj gornji sloj duše, po učenju mnogih svetih otaca, zapravo jači od svega ostalog. I kao što smo u jednoj od prošlih emisija, govoreći o čedomorstvu i o tome koliko je zapravo od samog početka prisutno to sadejstvo između duha, duše i tela, dakle, duša čovekova je potpuno nezavisna. Slobodno možemo reći na osnovu najnovijih naučnih dostignuća, nezavisna od nervnog sistema. Upravo nam to i dokazuje sve ovo o čemu govorismo. Oče, zašto dolazi do stresa? Imamo li odgovor na pitanje zašto moramo da doživimo stres? Život se ne dešava bez iskušenja. On nije bez izazova. To je lepo objasnio čuveni mitropolit Suroški Antonije Blum i sam naučnik iz prirodnih oblasti, potom i lekar, dugogodišnji duhovnik prelepe crkvice u Ennismore Gardenu u Londonu, prvo ruski sveštenik, potom ruski vladika, čovjek koji je lepotu pravoslavlja decenijama pronosio kroz etar putem emisija duhovnog karaktera na BBC radiju u Londonu, koji je rekao da se hrišćanstvo ne miri po onim ustaljenim navikama i po situacijama kada nam je sve po znacima navoda potaman. Ne, hrišćanin se meri onda kada se nalazi na uzburkanom moru. Znate, kao u onom evanđelskom događaju kada je Hristos prilazio apostolima, kako? Hodajući po vodi. Apostoli su bili uplašeni. To je za njih bila jedna stresna situacija. I onda Petar, koji je vrlo često bio prvi koji je reagovao, već po svome karakteru, kada im je Hristos rekao da se ne plaše, da je to on, učitelj njihov, Petar je odgovorio rekavši, ako si ti, zapovedi mi, pa da i ja dođem tebi na isti takav način, drugim rečima, da i ja mogu da hodam po vodi. I Hristos mu reče, hodi. I šta se onda dešava? Petar je iskoračio iz čamca, krenuo po vodi. Sve dotle dok je verovao Hristu, on je hodao po površini vode. Onog momenta kada je uključio ljudski um, kako to sveti ava Justin Ćelijski predivno kaže, euklidovski um, ograničen um, on je počeo da sumnja i kao rezultat te sumnje počeo je da tone. Na svu sreću, on je ipak zavapio Gospodu, Gospode, pomagaj. I Hristos mu pruža ruku. Kaže, o ti maloverni. Vidite, svako od nas se nekad češće, nekad ređe, ali usuđujem se da kažem, svako od nas se u svome životu nebrojeno puta nalazi u takvim situacijama. Uvek onda kada verujemo, mi možemo da hodamo i po vodi. Drugim rečima, da budemo iznad životnih okolnosti. Ili, u kontekstu našeg današnjeg razgovora o stresu, da na jedan konstruktivan način, na jedan pozitivan način odgovorimo na stres, zapravo na iskušenje. Zato što smo zajedno sa Hristom. Hristos deluje kod nas i kroz nas. A onda, kada se oslonimo isključivo na sebe i na svoje snage, na svoju pamet, mi počinjemo da tonemo. To samo po sebi nije loše. Ali loše biva onda ako čovjek, osjećajući da tone, ne osjeti potrebu da zavapi Bogu za pomoć. A Hristova ispružena ruka je uvek tu. Kao što je Petra podigao, tako i svakoga od nas može da podigne, jer stres sam po sebi, ponavljam, nije loš. Stres se sastoji iz mnogih takozvanih stresogena. To su te situacije, to su ti okidači koji onda u nama izazivaju različite posljedice koje, o tome ćemo kasnije govoriti, mogu da budu na fiziološkom, na biohemijskom, na kognitivnom i isto tako na behavioralnom, znači na načinu našeg ponašanja, na svim tim različitim nivoima. Oče, kakav bi po vama trebalo da bude pravi, odnosno pravilan hrišćanski odgovor na stresne situacije i na stres? Naš odgovor bi trebalo da bude vazda prisutna svest da bez Hrista ne možemo činiti ništa. Hristos je to rekao. Bez mene ne možete činiti ništa. Mi uporno pokušavamo, čak i u onim graničnim situacijama, u najkritičnijim situacijama, stvari da rešavamo po nekom svom umu. Čovjek koji poziva Hrista u pomoć ne prenosi svoju odgovornost na Hrista. Ne, on je samo svestan da u ovome životu sam, svojim snagama i svojim sposobnostima, nije u stanju da reši neki problem. Postoji zdrav način razrešavanja stresne, dakle situacije svakog iskušenja, kao što postoji i nezdrav način. Stres, isto kao i takozvani adaptacioni sindrom, se javlja u tri različite faze. Prva faza je ona alarmna situacija. Znači nešto kada nas izazove, kada pokuša da unese u nas neki nemir. Evo vam jedan živi primjer koji svako od nas doživljava, pogotovo ljudi koji žive u Beogradu ili dolaze u Beograd, evo kao ja s vremena na vreme, doživljavaju svakoga dana ili svaki put kada smo u ovom gradu. Doći do vašeg studija jeste svojevrsni stres, izazov i iskušenje. Zašto? Zato što vi, ajde, samo na potezu od Novog Beograda pa do ovde, doživljavate bezbroj broj iskušenja u saobraćaju. To je beogradska svakodnevica, je li tako? Međutim, čovek kada bi došao neko biće sa neke druge planete, pod pretpostavkom da negde nekog ima, kada bi došao na Zemlju i kada bi oslušnuo najčešće izgovorene reči u gradskoj vrevi Beograda, Londona, Pariza, Njujorka, Čikaga, Niša, Kragujevca, Las Paza, Meksiko Citya, nije uopšte bitno koji je grad, on bi došao do uverenja da na ovoj planeti žive samo dve vrste ljudi. Ili idioti ili budale. Jer to su reči koje mi jedni drugima upućujemo, pogotovo u letnjem periodu kada su prozori otvoreni, još u onim vozilima koja nemaju klima uređaje. Budalo, idiote. To je taj nezdrav način ispoljavanja te naše agresije, zapravo neefikasnost u sukobljavanju sa stresogenima. Znači, saobraćaj jeste jedna realna stresogena situacija. To je, znači, alarm je prvo. Drugo je otpor. Otpor može da bude zdrav ili nezdrav. Koji bi sada za nas hrišćane bio jedan zdrav odgovor na te stresogene, odnosno na stresnu situaciju ili našim rečnikom iskazano na iskušenje? Ništa drugo, ništa bolje, ni manje, ni više, nego molitva. Upravo u toj situaciji koju sam pomenuo, u saobraćaju, ljudi koji su pokušali, pa onda i to primenili u svoju svakodnevicu dok su u kolima, dok su u saobraćaju, to isto važi i za one koji se voze javnim prevozom. Kada stalno gledaju na sat, da li će stići, pa gužva u saobraćaju, evo semafor opet sad, pa zakasniću, pa šta će biti ako zakasnim? Čovek koji se na putu od kuće do posla, bez obzira da li je u kolima, da li je u prevozu, da li ide pešice, ako se za to vreme moli, on sebe kao da okružuje jednim štitom. On pre svega jeste stalno sa Gospodom. Šta god da se desi, to njega ne može da izmesti sa njegove putanje. Može da se desi nešto loše. Dešava se uvek nešto nepredvidivo. To je taj, rekao bih, zdrav način reagovanja. Postoji onaj nezdrav način reagovanja koji se projavljuje kroz gnev, kroz agresiju. Agresija može da bude verbalna ili, ne daj Bože, i fizička. Svedoci smo svakoga dana da se to dešava, samo pratimo naše crne hronike koje zauzimaju sve više i više mesta u udarnim vestima. I dolazi onda ta treća faza, znači prva je alarm, druga je otpor i treća je razrešenje. E vidite, razrešenje može da bude kroz molitvu, tu se povezuju druga i treća faza, može da bude kroz potiskivanje. Postoje ljudi koji gutaju mnogo toga. Ili postoje ljudi, u zavisnosti od temperamenta, od karaktera, koji odmah to ispoljavaju. Onda se često čuje da na kraju krajeva i ovo što se toliko primećuje, što ne može da se ne čuje svakoga dana na svakom mestu, prevelika i nedopustiva količina psovki, kažu pa to je samo jedan od ventila. Možda to neko doživljava kao ventil, ali to uopšte nije ventil. To je jedan otrov koji truje mene samoga, koji truje odnose među ljudima Jer pokušajte samo da zamislite šta bi bilo kada bi čovjek mogao da ostvari sve ono što se u psovkama iskazuje. I tu sada dolazimo do jedne osobene, stresogene situacije kojom je naš srpski narod. Ograničavamo se samo ovdje na nas. O nama imamo pravo da govorimo i moramo da govorimo. Šta se najviše psuje u nas Srba? Ono što je najsvetije. Bog, majka, sunce, majčino mleko. O kom li to onda nebeskom narodu mi govorimo? Ako na takav način sebe suočavamo sa stresom, znači ni agresivno ponašanje kroz psovku ili, ne daj Bože, fizičku agresiju, a ni potiskivanje toga, jer sve ono što se potiskuje kad tad mora da izbije na površinu, nego jedino ono zrelo i pravilno hvatanje u koštac sa tim izazovima, sa iskušenjima, jer, ne kaže uzalud sveti Isak Sirin, da razrešenje iskušenja ne biva bez vrlinskog života. A prvi znak vrline jeste mir. Mir koji nije naš, nego mir koji je pre svega Božiji dar. Ako se čovjek naoruža pre izlaska iz kuće tim mirom, drugim rečima, ako mu dan započne molitvom, ako Boga zamoli da Gospod blagoslovi svaki njegov korak i da izgovori onu danas toliko važnu molitvu Svetog Filareta Moskovskog, da mi Gospod da snage da prihvatim sve ono što ne mogu razumeti i da ne zaboravim da svaki nepredviđeni događaj dolazi od Gospoda. Sa Božijim dopuštenjem. Nije uvek sve po Božijoj volji, ali jeste po Božijom dopuštenju. Znači, tako pošavši na posao, ja unapred već eliminišem svaku nervozu, odbijam svaki stres, znači ja onda tada stres koristim kao izazov, ali izazov za šta? Izazov za rast, izazov za napredovanje u vrlini. To možda deluje i suviše ovako teoretski iskazano, kao neka teorija koja je teško primenjiva u praksi, ali pogledajmo samo žitije svetih. Pa žitija svetih bi mogla da se komotno nazovu antologija o tome kako pobediti stres. To su žitija svetih. Šta su bile te bezbrojne, iskušenjima pune situacije kojima je svakodnevica svetitelja bila okružena, nego zapravo današnjim rečnikom iskazano stresogene situacije. I kako su svetitelji to pobeđivali? Pre svega nikada nisu bili sami, nisu se oslanjali na svoju pomoć, znači Hristos je bio taj koji je živeo u njima, na drugom mestu smirenjem, na trećem mestu molitvom i ostalim blagodatnim darovima koje nam je Gospod ostavio. Oče, pre nego što nastavimo razgovor o samom stresu, ja bih se osvrnuo na vašu konstataciju koja je apsolutno tačna i gađa upravo u srž, a to su ove psovke koje ste izneli, koje svakodnevno možemo u gradskom prevozu saobraćaju čuti. Voleo bih da vas pitam i da date odgovor našim gledalcima, onima kojima to nije jasno, jer evidentno ljudi koji upotrebljavaju takve psovke da im nije jasno koliki zapravo greh čine ljudi izgovarajući to, ako uzmemo u obzir da smo mi svi bogolika stvorenja. Činimo time veliki greh i izgovorenom, ali isto tako i neizgovorenom psovkom. Ko zna koliko li se psovki mota po našim umovima, po našim glavama. Samo što ljudi, neki ljudi, umeju da se obuzdaju pa da ne izgovore tu psovku. Dakle, i izgovorena i neizgovorena, ali u sebi izgovorena psovka itekako prlja čoveka. Ona ga zapravo puni tim otrovima. Čovek psovkom ne rešava ništa. Apsolutno ništa. Ponavljam, često se kaže, to je ventil, mi smo takav narod, mi opsujemo i onda smo rešili problem. Mi nismo rešili problem psovkom. Ne, problem se tako ne rešava. Prihvatam da to jeste deo naše karaktera, ali molim vas, da li ćemo mi naš karakter ispoljavati isključivo psovkom i onda imamo sve ovo što imamo, da se takav način preliva iz takozvane privatne u takozvanu javnu sferu. Pogledajte samo na šta ponekad liče sučeljavanja različitih ljudi u bezbrojnim emisijama na razne teme, bez obzira da li je tema politika, najčešće, da li je tema o zdravlju ili o bilo čemu drugom, ljudi koji možda otvoreno neće iskazati neku psovku, a vrlo često se, nažalost, to čuje, pa se dešavaju onda i isto takva ponašanja i u domu Srpskog parlamenta, gde tako nešto nikada ne bi smelo da se dešava, ne tek zbog reda, nego zbog toga što ljudi koji su dobili poverenje, koji su dobili po znacima navoda vlast, bi trebalo pre svega da pokažu da imaju vlast sami nad sobom, da mogu da upravljaju sobom. Znači, svi ljudi koji se pojave u javnosti, ukoliko on ne ume da obuzda svoj temperament, svoj karakter, on može da ga iskaže na jedan drugačiji način. Neko će biti mirniji, neko će biti manje mirniji, ali to još uvek može da bude ne tek samo pristojno, nego da ima smisla i da pokaže da ukoliko se ja ne slažem sa idejom koju ste vi iskazali, to ne mora neminovno da znači da ja ustajem na vas ad hominem, da idem odmah protiv čoveka, a to je upravo ono što se dešava kod nas. Dakle, psovka nas truje, psovka umnožava količinu otrova i ono što je najgore, način takvog razmišljanja, pa onda i takvog govora, se seli u domen ljudske podsvesti. I onda se to u najmanje mogućim situacijama, onda kada to najmanje očekujete, javlja u čovekovoj svesti i zbog toga se sve veći broj ljudi danas javlja svojim duhovnicima, svojim ispovednicima. Kaže, otkuda meni takve pomisli? Da čak i kada sam u hramu, ja dobijam napade bogohulnih i ko zna kakvih pomisli. To nije ništa novo. Sveti Jovan Lestvični govori o tome i kaže, ako te spopadnu takve misli, znaj da to nije od tebe. Ne, to onaj nepomjanik ubacuje u tebe. Znači, to su svi ti negativni sadržaji koje mi ili ne umemo ili nećemo da obradimo na jedan zdrav način koji ukazuje na zrelu ličnost ili bar napore da se dođe do zrelosti. Zrelost, put ka zrelosti je zapravo jedan proces. Čovjek nikada za sebe ne može da kaže, ja sam sada zrela ličnost. Ne, mi smo stalno na proputovanju. I da zaokružimo ovaj deo, protiv psovke se treba moliti. Kada me neko pita kako, ja ljudima kažem, ako vam je već došlo da viknete, nemoj izgovoriti psovku. Nemoj pomenuti ni nepomjanika. Kaži, Gospodi pomiluj, Gospode spasi. Vikni koliko god glasno da hoćeš. Ali ako si uporan u tome, vidjet ćeš da će ti se glas, da će se intenzitet tvog glasa smanjivati i da to neće tek postati izgovorena reč, nego da će to što izgovaraš usnama svojim vremenom, ako si postojan, doći i do tvoga srca i onda više nećeš pomišljati na psovke. Pa ćeš onda blagosiljati ljude oko sebe, jer pazite, onda kada bi nekome nešto ili nekoga opsovao, kada bi rekao najblaže, glupane jedan, budalo, idiote ili već šta, ako bi čovjek samome sebi rekao da ta druga osoba ume drugačije da se ponaša i drugačije nešto da kaže, on bi to i učinio ili učinila. Prema tome, ja njega već branim od njega samoga, čuvajući time sebe od agresije, bez obzira kog vida, koja nagriza jedino i samo mene. Oče, može li čovjek da pobedi stres? Imamo li načina za to? Čovjek ne može sam da pobedi stres. Postoje naravno danas u raznim školama i teorijama psihologije takozvane tehnike savlađivanja stresa, savlađivanja gneva i tako dalje. Jedno vreme, na primjer, u Americi 70-ih godina bila je jedna tehnika, takozvana tehnika savlađivanja gneva i stresa na snazi za zaposlene u velikim korporacijama koje su imale ogromne prostorije, da kažemo kancelarije u kojima je radilo 50 ili 100 možda ljudi. Oni su bili izdeljeni samo tim pregradama, nalazili se u boksovima i svako je imao neku svoju stresnu situaciju, imao određenu količinu gneva u odnosu na svog pretpostavljenog. I onda se neko dosetio, pa u toj industriji koja proizvodi bukvalno sve i svašta, neko je došao do ideje da naprave figuricu šefa. Čovjek obučen u odelo, crno odelo sa belom košuljom, kravatom i tako dalje, malo podebelji sa stomakom, proćelav, ove veličine, otprilike 5 cm. I onda je svaki zaposleni dobio tu gumiranu figuricu svoga šefa i svaki put kada bi osjetio gnev, kada bi bio u bilo kakvom stresu, kada bi se vratio posle, kako se to kaže, ribanja od šefa, on bi onda po preporuci koju je dobio uz tu igračkicu trebalo rukom da udara toga šefa, tu figuricu, i on bi time zapravo sebe oslobodio gneva. To je ta takozvana tehnika. Pazite, to je smešno. Problem se tako i time ne rešava. Naravno, vrlo često mi, ako ne lupimo tu figuricu, mi lupamo jedni druge pogledima, psovkama, rečima i tako dalje. I tu primenjujemo Hristove reči. Direktan odgovor na vaše pitanje, ne, sami ne možemo, ali sa Hristom sve možemo, jer on je rekao bez mene ne možete zaista činiti ništa. Oče, imamo li spomena kod svetih otaca o stresu? Kako da ne? Ako stres prevedemo sa našom rečju iskušenje, a svaki stres zapravo jeste iskušenje, svaka stresogena situacija zapravo jeste iskušenje, iskušenje koje ne mora, opet kao i stres, da bude neminovno samo po sebi loše. Ne, loše je to kako ćemo mi odgovoriti, odnosno može da bude loše način kako ćemo odgovoriti na iskušenje. Ali iskušenja mogu da budu tu da bismo ojačali, da bismo stekli još malo više potrebne zrelosti, ono što nam je toliko neophodno. Kaže Sveti Vasilije Veliki, na primjer, u pismu jednom monahu, kaže, ako si pao, ustani, nemoj da očajavaš. Pa kaže, tebe ne očekuje sudija, očekuje te otac, očekuje te lekar, ukazujući na Boga. Pa onda u jednom pismu svojoj duhovnoj kćeri kaže, nemoj nikada da očajavaš. Kreni samo nebeskom ocu. Ajde, ustani i kreni. On te čeka, ne tek samo da se susretne sa tobom. On želi da te uzme na svoja pleća. A ponavljam, Sveti Isak Sirin je lepo rekao da napredovanja u vrlini nema bez pobeđivanja iskušenja. Zatim, Sveti Amvrosije Optinski u odgovoru jednoj svojoj duhovnoj kćeri kaže, nemoj da se vazda žališ na tu ili tu sestru oko tebe. Ona nije tvoj neprijatelj. Ona nije neko ko te, po znacima navoda, nervira. Ne, ona ti je prijatelj. Ona samo pritiska određenu dugmad u tebi koja pokazuju koliko još slabosti ima u tebi. E vidite, kada bi čovjek tu svaku stresogenu situaciju doživeo kao iskušenje i kao probu moga strpljenja, moje smirenosti, moje gordosti, moje sujete i moje taštine i načina kako ću odgovoriti na sve to, ili ću jednostavno biti uključen u sve to i sve to sobom projavljivati, onda dolazimo do jednog drugačijeg odgovora koji opet kazuje to da bez Hrista ne možemo činiti ništa, jer bez Hrista nema savlađivanja gordosti koji je uzročnik svih grehova. Bez Hrista ne možemo se nositi ni sa sujetom. Bez Hrista ne biva ni borbe sa taštinom. Treba praviti jako jasnu razliku između toga šta je sujeta, šta je taština. Sujet čovek čini ono što on hoće i kada on hoće. Tašt čovek čini ono što drugi očekuju. I tu dolazimo sada do ključnog momenta. Zašto se stresogeni vrlo često izrode u stresne situacije? Odnosno, zašto je naša reakcija na stresogene situacije i na stres koji onda nastaje negativna? Zato što su naša očekivanja od nas samih ili očekivanja okoline od nas samih neuporedivo veća od onoga što možemo. Čovek treba da bude realan, da ume sebe, ali i druge oko sebe, da sagleda u pravom svetlu. I tu Hristos pomaže. Jer ako ljude doživljavamo kao bogolika stvorenja, ako ja sam u sebi vidim i osetim ikonu Božiju, to jest da sam sam ikona Božija jer sam stvoren po liku Božijem, onda ću tu istu ikonu da prepoznam i u drugim ljudima. Dakle, uvek i sve sa Hristom. Jer ove stresogene situacije zapravo dokazuju kakvi smo hrišćani po tome da li ćemo umeti druge uvek da blagosiljamo, ma šta oni činili, ponavljam, ma šta oni činili, po uzoru na sve blago Krista. Oče, oprosti im jer ne znaju šta rade, po uzoru na starca Vukašina, samo ti dijete radi svoj posao, ni trunke agresije, ni jedne jedine psovke, niti pak bilo kakve loše reči, nego uvek i samo blagoslov. Dakle, čuvali su druge, ali čuvali su i sebe, od samih sebe. I Hristos se zato i molio Gospodu. Šta mislite? Da to nije bila stresogena situacija? Hristos na molitvi u Gecimanskom vrtu. Oče, ako je moguće da mi mimoiđe ova časa, bio je svestan težine toga, ali ne kako ja hoću, nego kako ti hoćeš. Upravo to potčinjavanje i sadejstvo ljudske volje u Hristu i saglasnost sa božanskom voljom u njemu. Oče, koje su posljedice stresa duhovne i fizičke? Posljedice stresa su raznolike. Stres, kao što rekosmo, može da se pojavi na fiziološkom nivou, na biohemijskom nivou, u ljudskom organizmu, na kognitivnom i na behavioralnom. Interesantno je da, ne samo interesantno, nego mudro, i Bogu treba da smo zahvalni na tome, da je Gospod obdario čoveka savršenim mehanizmom. U prvi mah dolazi do lučenja dva veoma značajna hormona, adrenalina i kortizola. Zatim, ubrzano disanje koje se javlja u svakoj stresnoj situaciji pomaže da čovek dobija mnogo više kiseonika, da kiseonik dopre do onog mesta dokle treba da dopre, do srca i do mozga, da bi čovek umeo da razreši tu situaciju. Naravno, srce počinje da lupa mnogo jače, time i krvotok brže radi, opet napajajući sve ono što je potrebno da bude spremno da odgovori na taj izazov. Sada, kada nastaje psihopatološka situacija? Onda kada je naš odgovor neprimeren. Onda ako čovek dozvoli da to ode u izliv gneva ili agresije, dakle, treba umeti zaustaviti se. Postoji jedan poseban način, odnosno interesantan vid, kako stres deluje posebno na žene. Žene koje su u stresnoj situaciji doživljavaju da se kod njih desi fenomen začepljavanja falupljevih tuba i zaustavlja se protok jajašaca. I to se vrlo često dešava, na primjer, kod onih parova koji uporno pokušavaju da dobiju potomstvo. Time zapravo iz jednog u drugog pokušaja, ne ostvarivši to, uvećavaju stres. Mnogi takvi parovi se odluče da usvoje dete. I vrlo često se onda dešava, kada su usvojili dete, kada je nivo stresa bio spušten, kada su bili ponovo relativno mirni i opušteni, dešavalo se da supruga zatrudni prirodnim putem, zato što se te falupijeve tube jednostavno otpuše, kako bismo rekli narodski, same od sebe, i žena koja je naravno u fertilnom dobu može da zatrudni. U behavioralnom pogledu te smetnje su naročito destruktivne u pogledu međuljudskih odnosa. Zato što čoveku tada apsolutno svako postaje potencijalna prepreka i svako mu je na neki način neprijatelj. Na kognitivnom nivou, to je isto važan moment, dešava se jedno određeno sužavanje svesti. Čovek ne može da sagleda svoju situaciju na realan način. Mi imamo jednu veoma nezdravu osobinu. Kada kažem mi Srbi, ukoliko postoji ta narodna karakterologija, o tome je lepo još čuveni Dvorniković pisao, na mnogo toga nas je upozoravao i divni akademik Vladeta Jerotić, učitelj generacija i prošlih, a i tekako i budućih, koje će ga upoznavati samo kroz njegove knjige, kada je zapravo govorio da je svako iskušenje, da je svaki stres šansa za sazrevanje. Svaka kriza, pogotovo profesor Jerotić, svaku krizu je doživljavao kao šansa, što je zapravo i jedno od značenja reči krize. E vidite, na tom kognitivnom nivou, ukoliko dolazi do sužavanja svesti, čovek mora da uradi jednu stvar, barem da pokuša da na trenutak iziđe iz sebe i da svoju situaciju, okolnosti pod kojima se našao, posmatra iz jednog drugog ugla, pa da se upita da li sve to što se u mojoj svesti sada javlja kao određeno predubeđenje, da li je to zaista tačno? Da li ja imam dokaze da je to tako? Ne, mi smo vrlo često robovi, upravo tako, robovi sopstvenih zabluda, zato što donosimo zaključke bez ikakvog objektivnog dokaza da je to tako. Postoji ta, ne bih je nazvao tehnikom, čovek mora da iziđe iz sebe. Hrišćanskim jezikom iskazano, mora da se oslobodi sebeljublja. Jer onaj koji je pun sebeljublja, on ne voli sebe, egoista ne voli sebe, on zapravo mrzi sebe. Ali na jedan prikriven način iskazuje tu vrstu, tek to je stresogena situacija, egoizam. Dakle, izmestiti se sa ovog mesta na kome sada trenutno sedim, otići tamo u onaj ugao i onda videti da li to sve zaista tako strašno izgleda, da li je sve tako nerešivo ili postoji rešenje. Rešenje uvek postoji. Za nas, hrišćane, ponavljam, prvo rešenje je prihvatanje Hristove ispružene ruke. Ta ruka nije ispružena slučajno. Ne, ona je tu da bi nas povukla sa dna. Hristos zna naše slabosti. Hristos saoseća sa nama. Hristos nije uzalud postavio ono pitanje apostolima kada ga se dotakla ona žena kada je bio na putu do Jairove kuće da vaskrse njegovu kćer. Pa kada ga se dotakla ona žena koja je bolovala od tečenja krvi i Hristos pita kome se dotakao? Pa Petar opet prvi je reagovao, pa Gospode kako pitaš, toliki te narod okružuje, svi te pritiskaju, a ti pitaš ko te se dotakao. Ne, osetio sam silu koja je izašla iz mene. To je jedan ključan moment u evanđeljima. To ne znači da tog trena kada je sila izišla iz Hrista, da je Hristos bio manje Bog. Ne, to zapravo znači Hristovo poistovećivanje. To je njegova samilost, to je njegova ljubav koja je iscelila tu bolesnu ženu, kao što isceljuje svakoga od nas koji mu se obratimo za pomoć. Oče, jedan savjet ljudima koji prilikom stresnih situacija mogu doživjeti panični napad. To može biti vrlo neugodno jer, kao što ste rekli, kortizol i adrenalin su u enormnim količinama u telu. Šta činiti u tim akutnim situacijama? U tim akutnim situacijama, ako je čovek sam, trebalo bi da pokuša da ne bude sam. Da svoj problem podeli sa nekim. Ali čovek nikada neće biti sam, bez obzira na prisustvo ili odsustvo drugih ljudskih bića oko njega, ukoliko zaista osjeća da je Hristos uz njega. Mi često govorimo da je Bog sa nama. Bog jeste sa nama. Pitanje je koliko smo i da li smo mi sa njim. Gospod nikada nikome sebe ne nameće, ni u jednoj situaciji. Ali uvek je tu. Čeka samo na naš poziv. Zašto? Zato što poštuje našu slobodu. U takvim situacijama koje dovode do paničnog napada, delotvorno deluje čitanje psaltira. Bez obzira što nećete možda svaku reč u momentu razumeti, što će vam sve biti zbrkano, čitaj uprkos tome ili baš zato. I vidjet ćeš da će vremenom tvoje srce početi tiše da kuca, mnogo sporije da reaguje, pozitivnije, smanjit će se taj intenzitet i ti ćeš početi da osjećaš svaku tu izgovorenu reč. Ako čovjek nema psaltir pri ruci, izgovarajte molitvu Gospodnju, Oče naš, pazeći da svaku reč propratite svojom mišlju i svojim srcem. Izgovarajte Isusovu molitvu ili molitvu Isusa Hrista, kako nas je o tome učio blaženopočivši vladika Danilo Budimski. Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnoga. Ili Bože pomozi, ne panično, ne uspaničeno. Paziti da nam je disanje ravnomerno. I naravno, obratiti se onda nekome za pomoć u koga imamo poverenja. Svome svešteniku potražiti po mogućstvu verujućeg psihoterapeuta, psihologa ili psihijatra koji će umeti da nas razume i koji će zaista umeti da dopre do suštine problema. To zavisi samo u meri naše otvorenosti i da li ćemo i kako moći da opišemo svoj problem. Ljudi su toliko obremenjeni danas. Nije problem u tome. Problem je što mi sami sebi umnožavamo količinu tereta. Pre svega, preuveličavajući probleme i sa druge strane, osjećajući se potpuno sami i napušteni. Čovek koji je sa Bogom uvek, u svakoj situaciji, on se nikada neće osjetiti napuštenim, ostavljenim, a pogotovo ne očajnim. Čak i ako je na rubu očajanja, on tek tada u takvim situacijama treba da prizove ime Božije. Jer zaista svako ko prizove ime Božije spašće se. I svojim silama naravno da ne možemo ništa da učinimo. Ali tada, kažem, prva pomoć je uvek ime Božije. Ali, naravno, Bog je dao i lekarima mudrost, kao što je dao i mudrost i psiholozima i psihoanalitičarima i ljudi koji sebe doživljavaju kao saradnike i satrudnike Božije, lekari posebno. Oni su svesni tada da oni svoje znanje i svoje iskustvo zapravo daju Gospodu i da je to jedno sadejstvo. Ne pozivaju se isključivo na svoju mudrost, na svoje znanje, svoje iskustvo, svoju tehniku. I da završim samo ovaj deo. Nikada neću zaboraviti ono što mi je ostalo toliko duboko urezano u detinjstvu. Jedna slika iz Novosadske saborne crkve. Pokojni profesor dr. Dušan Jovanović, osnivač dečije hirurgije u bivšoj Jugoslaviji, jedan od najcenjenijih hirurga i profesora medicine, ne samo na Novosadskom univerzitetu, nego i šire u ondašnjoj Jugoslaviji, je uvek o sebi govorio i to je sa ponosom isticao. Ja sam pre svega čtec blaženopočivšeg episkopa Bačkog Irineja Čirića. To je bila čast biti čtecom vladike Irineja Čirića, čuvenog episkopa Bačkog. I on je pred svaku operaciju imao je poseban blagoslov za to od blaženopočivšeg vladike Nikanora. To o čemu govorim se dešavalo 60. i 70. godina. Ja sam ga negde početkom 60. godina kao šestogodišnjak video u oltaru, kasnije kao bogoslov, on bi u ranim jutarnjim satima, pre jutrenja, dolazio u oltar i sa strane bi kleknuo, naslonio svoju glavu, imao je zato blagoslov od vladike, naslonio svoju glavu na časni presto i ostao tako u molitvi. Jednom, kada sam kao bogoslov već pre jutrenja ušao u oltar, kada je video da sam ga primetio, on je ustao i rekao, znate, mladi gospodine, on je tako nas, bogoslove, svakoga je tretirao kao gospodina, jer je gospoda u sebi nosio. Sam je bio jedan veliki gospodin. Znate, ja danas imam jednu veoma komplikovanu operaciju. Dečiji hirurg je bio. I ja sam svestan toga da onog momenta kada napravim prvi rez, predamnom će biti otvorena jedna velika tajna. Tajna života i tajna smrti. Sve ono što ja pod znacima navoda znam i umem i sve iskustvo koje sam stekao, ja tada pružam gospodu i ja samo gospoda molim da on blagoslovi moje ruke i moj um tokom ove predstojeće operacije. Verujte, to je takav uticaj imalo na mene da mi je kasnije u mojoj pastirskoj praksi, s obzirom da sam u Americi skoro svaki put u ili operacionoj sali ili u sobi pacijenta pred operaciju, ili sa svetim pričešćem, ili sa svetim uljem, ili tu da bih pročitao molitvu, uvek sam se pomolio i da Gospod blagoslovi ruke onih koji će tog našeg parohijanina operisati. Tako, pokušavajući barem da stres tog bolesnika, tog mog parohijanina, a lekarovog pacijenta, spustim ne u svoju, već uz Božiju pomoć. Oče, živite u Americi, često putujete i često ste domaćin gost je u Srbiji. Šta ste primetili u protekle 2 godine za vreme pandemije? Šta se to promenilo u pogledu na stres? Promenilo se ono što je bilo neočekivano, zato što nikad nije mogao ovakvu navalu situacije da očekuje, da će toliko dugo da traje. I ono što me je mnogo više brinulo i što me brine, nije epidemija sama po sebi, jer ovo je zapravo pre epidemija nego pandemija, zato što je iz te epidemije onoga što je realno kao bolest proistekla jedna u pravom smislu pandemija straha, panike i blagorečeno haosa. Koliko je to podgrevano od strane medija, to je sad pitanje za sebe. U velikoj meri jeste. Sudeći po onome sa čim su se ljudi susretali svakoga dana od najranijeg jutra. Brojke, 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 brojke. Na jedan upozoravajući način. To je u redu. Ali vremenom se to pretvorilo, usuđujem se reći, i čak u jedno morbidno iživljavanje. Umesto da je vršena jedna kolektivna vrsta otrežnjenja, psihoterapije, jedan terapeutski proces, da su dovođeni ljudi koji bi umeli da spuste tenziju i da objasne ljudima, da kažu jeste, bolest je realnost. Realnost koja je tu među nama, neočekivana. Nismo znali da će ovoliko trajati. Svako se bori sa njom na određen način. Pazite, ja vam govorim iz ličnog iskustva jer sam u februaru i martu mesecu ove godine, odnosno prošle godine 2021. i sam bio pogođen koronom. Proveo sam 10 dana u bolnici na infektivnoj klinici u Novom Sadu i posle toga ležao 16 dana kod kuće. Imao sam zapalenje oba plućna krila. Znam šta znači. Svakodnevno smo moj cimer u bolesničkoj sobi i ja iznad odelenja za intenzivnu negu. Svakog jutra smo brojali prazne krevete ili gledali koji su novi bolesnici u njima, ne prepoznajući u njima one koje smo sinoć videli. Što znači da su oni od sinoć preminuli. Da ne pominjem slučajeve sa kojima sam se susretao u Americi i tako dalje i tako dalje. Međutim, ta tenzija koja je sve više narastala i haos, strah i panika, to je ono što, po mome mišljenju, nije trebalo da se desi, ili ne bar u tom nivou. Trebalo je narod smirivati, ne pričati im priče, ne davati im neku lažnu nadu. Pazite, bolest je deo naše hrišćanske stvarnosti, pod broj 1. Pod broj 1. Nije svaka bolest na smrt. Na kraju krajeva, nije svaka smrt ni na pogibao. Kakvi smo mi to hrišćani, ako će nama u toj meri da ovlada strah od smrti? Gde je tu onda Vaskrsenje? Gde je tu ta živa veza između nas i Vaskrslog Hrista? U kojoj smo meri onda zaista hristoliki? Kako i koliko onda smemo da proslavljamo Vaskrsenje i da kažemo jedni drugima Hristos Voskrese, ako smo toliko uspaničeni, plašeći se za ovih svojih, bez imalo ni podaštavanja, ovo govorim, plašeći se za svojih 25, 30, 40, 70, 80, pa čak i 105 godina. Vreme nije bitno. Svaki život je dragocen, svaki moment je dragocen, ali postoje dragoceni momenti u bolesti. Koliko je ljudi Gospoda upoznalo upravo kroz bolesničku postelju, upravo zahvaljujući tim iskušenjima, i usred tih iskušenja doživjeli su jedan mir, doživjeli su jedno spokojstvo. Zašto? Zato što su svoju brigu prebacili na Gospoda. I tu su nam divan primjer svetitelji, bezbrojni svetitelji koji su sami patili od mnogih bolesti, hroničnih, teških bolesti. Nikada se jednom jedinom rečju nisu Bogu obratili da Bog njih oslobodi njihovih tegoba. Ne, oni su to nosili kao svoj krst. To im je bila škola smirenja, ne manje i škola duhovnosti, ali su zato stekli blagodat, milost, silu Božiju da imenom Hristovim leče druge oko sebe. Zato što nisu ništa tražili za sebe, nego za druge. E vidite, čovjek kada određene stvari u životu ne tek shvati, nego doživi, onda jednostavno sve prihvata onako kako naiđe, znajući da je sve sa Božijim dopuštenjem. Ako je Bog dopustio ovo iskušenje, ajde da ga nazovemo ovaj kolektivni stres koji je nazvan COVID-19. Ne ulazeći sada u prirodu te bolesti i samog virusa. Da li je prirodan, da li je veštački, kakve su kombinacije i tako dalje. Mi ne treba kao hrišćani da se bavimo nikakvim teorijama zavere. To govorim veoma odgovorno, zato što teorija zavere postoji. Teorija zavere skovana još u raju, kada je zmija rekla: aha, Bog vam je zabranio da okusite od onog drveta. Zašto? Zato što je znao onoga dana kada okusite da ćete postati kao bogovi. Tu je početak teorije zavere. To je prava teorija zavera. I nepomjanik stalno došaptava nove ideje do ove ideje gde danas čovjek u mnogim segmentima pokušava da izigrava Boga. I u sve uvažavanje i nauke i, kako se to često kaže, struke, jer ne zaboravimo, sveti Varsanufije Tavatijski u 6. veku je lepo rekao: i duhovnost i medicina su dva Božija dara ljudima. Medicinsko umeće je dar. Ne naziva se apostol Luka lekar ljubljeni u Svetome pismu. Ne zato što je bio ljubazan, nego zato što je pre svega u svojoj misiji kao lekar, kao apostol posebno, bio ispunjen ljubavlju. I svi jatrofilosofi, to jest lekari, koji su u isto vreme bili i sveštenici ili monasi, svi su oni prvenstveno bili oni koji su delovali Hristom u njima. Hristos je lečio kroz njih, isceljivao, zapravo lekari leče, a Hristos isceljuje. Oni su samo Hristu pružali svoje znanje, svoje iskustvo, ono svoje maleno umeće. Dakle, da zaokružimo, ovo nije ništa novo, ovo nije prva epidemija u istoriji sveta. Hrišćani su uvek delotvorno delovali i pokazivali svoju hristolikost upravo u ovakvim vremenima. Ne bežeći, nego se suočavajući, pomažući onima koji su bili u težem stanju nego što su oni. Mi imamo tragove, istorijske tragove o tome šta se sve dešavalo u velikim naletima kuge, na primjer. Imamo primjere iz drugog, iz trećeg veka, iz srednjeg veka. Pouka za nas danas jesu uvek aktuelne Hristove reči: ne boj se, malo stado, Gospod je sa određenim razlogom pustio ovo iskušenje na nas, ovo što je po njegovom dopuštenju, a što jeste, duboko verujem u to, za našu korist. E da bismo uzrasli još malo više u veri, e da bismo još više sazreli, e da bismo se približili jedni drugima, zato je potpuno pogrešan izraz društvena distanca. Može da bude reč samo o fizičkoj distanci. Mi i onako imamo preveliku distancu između ljudi, zahvaljujući medijima, zahvaljujući društvenim mrežama i tako dalje. Aman zaman, pogledajte samo koliko je prijateljstava prekinuto, koliko je rodbinskih odnosa doživelo pravu traumu tokom, evo, ove već 2 godine od kako ova pošast traje. Čovek, hrišćanin, uz uvažavanje svih takozvanih medicinskih mera, čovek će, Hristovog nastrojenja čovek, će uvek pre svega pokazivati ljubav i brigu, dokazujući time da se ne plaši. Čak i onda, naravno, strah jeste prirodna pojava u čoveku. Strah nije urođen, strah je stečen različitim uslovima. Ali normalno je da se čovek plaši, ali nije normalno da čovek ostane zarobljen u strahu. Da se ne plaši srce vaše, rekao je Hristos. I Hristos, uvek javljajući se apostolima, vaskrsli Hristos, njih prvo oslobađa straha, znajući da čovek može da se raduje, da može slobodno da diše, tek onda kada je oslobođen straha. Oče, pošto dolazimo do kraja ovog izdanja Vrlinoslova, upitaću vas da date savjet našim gledaocima. Svesni smo da mnogi u stresnim situacijama posežu za raznoraznim antidepresivima, sedativima, alkoholom, cigaretama. Kako i na koji način bi trebali da se odnose prema toj situaciji? To sve, možda sve navedeno u ovoj listi koju pomenuste, mogu da budu, hajde da kažemo, maleni flasteri koje ćemo zalepiti na neku ranicu. Time se problem ne leči. Mi uopšte imamo tendenciju, a plašim se da to i savremena medicina danas čini, da se obraća isključivo pažnja samo simptomima. Ne ide se do uzroka, do onoga što je prouzrokovalo određeno obolenje. Da bi se čovek suočio sa uzrocima, sa pravim razlozima, lekari bi trebalo pacijenta da doživljavaju u njegovoj celovitosti. Znači, nama fali taj preko potrebni, kako se to kaže, holistički pristup. Čoveku koji nema samo desno, nego ima i levo koleno, da se ograničimo na to. A mi smo danas došli do takve subspecijalizacije, namerno karikiram, da specijalista za desno koleno malo toga zna o levom kolenu. Nije tako, ali samo da bih podstakao tu prisutnost te subspecijalizacije koja onda jednostavno gubi iz vida da je čovek jedno celovito biće. I ako njegovo telo strada, prvenstveno strada nešto drugo u njemu. Strada zapravo narušena harmonija između tela, duše i duha. Uzimajući bilo kakva sredstva za umirenje. Ponavljam, to može da bude samo maleni flaster na rani. To ne rešava problem. Ono što je loše kod opojnih sredstava, pogotovo raznoraznih antidepresiva, oni mogu u jednom vremenskom periodu da pomognu, međutim, oni mogu, narodski rečeno, i vrlo često to čine, da vas zombiraju. Jednostavno da vas otupe. Posle izvesnog vremena se javlja potreba za prepisivanjem drugog leka i trećeg leka i tako dalje i tako dalje. Problem se ne rešava. Danas malo ko ima vremena da razgovara sa svojim pacijentom, da mu posveti punu pažnju, da pacijent vidi da je tom lekaru stalo do njega. Čuveni američki hirurg i profesor Bernie Sigel, prevedena je i kod nas, ona sjajna knjiga Ljubav, medicina i čuda, sa divnim predgovorom akademika Vladete Jerotića, je na prvom predavanju iz medicine svoje studente pitao iz hirurgije koja će biti vaša prva rečenica vašem pacijentu. Pa sad različiti su bili odgovori. Pitaćemo ga za istoriju njegove bolesti, da vidimo koja je anamneza, porodične istorije i tako dalje. Kaže, ne, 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 sve je to važno, ali to nije prvo. I sad svako je govorio nešto, ne, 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 to jeste važno, ali to nije prvo. Zapamtite, gospodo, prva rečenica vašem pacijentu mora da bude ja vas volim. Ne čudite se tome. Pacijent mora da oseti i da shvati da je vama stalo do njega, da ste vi tu, da biste mu pomogli. Ako mu tako pristupite, to je već početak iscelenja. I kaže on, ne postoje neizlečive bolesti, postoje samo neizlečivi bolesnici. E vidite, ljudi koji uglavnom pribegavaju tim opojnim sredstvima, plašim se da spadaju u one koji su potencijalni neizlečivi bolesnici. Zašto? Zato što se oslanjaju na veštačka sredstva. Ljudi, vernici, imaju pobogu sve te tajne. Šta je delotvornije nego molitva? Post, ispovest, sveto pričešće. Tu nema nikakvih opijata, tu nema nikakvog menjanja svesti, nema nikakvog zamagljivanja naše svesti. Ne, mi smo prisutni, mi jednostavno otvaramo vrata svoga bića Hristu, da uđe u nas, da Hristos osveti čula duše naše, kako se kaže u jednoj od molitava pred sveto pričešće. Jer i naša duša ima svoja čula, to jest ima svoja različita stanja, svoje stepenove. Duša nije samo tek jednoliko nešto što postoji u čoveku. Dakle, obratiti se Gospodu. Naravno, postoje one situacije kada čovek mora da ode kod lekara, kada lekar nekada mora u određenoj situaciji, ali sa velikom pažnjom, ne tek tako da prepiše neki lek i to ne na duže vreme. Ali, naravno, da bi tada bila mnogo delotvornija jedna hrišćanski usmerena psihoterapija koja opet iziskuje mnogo vremena, koja iziskuje međusobno poverenje između klijenta i terapeuta i tako dalje i tako dalje. Ali osnovna, prva i posljednja poruka jeste, kao i uvek i kao u svemu, ne boj se, malo stado. Ništa nije slučajno i postoje divni, divni primjeri. Ne radi se o broju, radi se o tome da ih ima ljudi koji su i tekako sazreli upravo zahvaljujući ovoj situaciji, uprkos svemu, uspeli da nadrastu ta iskušenja, da sve stresogene elemente potisnu iz svoga života i da se oslone isključivo na Gospoda, znajući da je uvek posljednja reč Božja reč. Oče, u ime redakcije televizije Hram, hvala vam za ovaj zaista duše koristan razgovor. Bogu hvala i vama hvala. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Živi i zdravi bili. Vidimo se za 7 dana na istom mestu u isto vreme sa novim dušekorisnim temama.